Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Meslektaşım, değerli büyüğüm Şükrü Kamber'le birlikte bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Bildiğiniz üzere yıllardır Avrupa'nın göbeğinde devam eden bir savaş var. Rusya-Ukrayna savaşı. Aslında bu Avrupa'yla Amerika'yla Rusya'nın savaşı da diyebiliriz. Şimdi bu savaşta büyük bir kırılma noktasına doğru geliniyor gibi. Çünkü Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir görüşme yapmak için hazırlanıyor. Bununla ilgili de Alman medyası altyapıyı oluşturmaya başladı. Perde arkasında peki ne var? Savaş bitecek mi? Bundan sonra Avrupa'da yaşayanları, özellikle de bizim vatandaşlarımızı neler bekliyor? Bunları konuşacağız. Şükrü abi hoş geldin. Hoş bulduk Fatih kardeşim. Nasılsın? Sağ olasın, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın? Ben de iyiyim Şükrü abi. Şimdi Putin'le Scholz'un görüşmesi sence neye işaret bize, neyi gösteriyor? Şimdi biz geçen haftada burada biliyorsun bu konuları kısmen girdik. Türkiye ziyaretinin perde arkasında konuşurken şu anda Almanya Amerika'daki seçim sonuçlarının alacağı şekle göre, özellikle Trump'ın kazanıp kazanamamasına göre kendisine yeni bir pozisyon arayışında. Çünkü sen Ukrayna-Rusya savaşından başladın. Kabul etmek lazım ki bu savaşın körükleyicisi Amerika Birleşik Devletleri, taşeronu da Avrupa ve özellikle de Almanya. Almanya, Fransa, İngiltere, bunlar aslında mühimmat ve imkanlarını, kendi halklarının imkanlarını bu savaşta seferber eden insanlar. Amerika hiçbir şey yapmıyor. Sadece bunlara baskı yaparak savaş sürdürüyor. Şimdi bu savaşın bitmesi sonrası dönemde Rusya ile irtibatlarını kurabilmek açısından şu anda bütün bunlar bir yol yapma hazırlığı. Tabi burada Putin'le Scholz'un görüşmesinin, tabi Scholz tarafından özellikle Putin'le görüşmeye çalışmasının altyapısında basit günlük konular gibi göstermekle beraber başka önemli bir mevzu daha var. Çok dillendirilmeyen. O da şu. Rusya Avrupa'ya Rus gazını, daha doğrusu Rusya'dan gelen bütün enerjiyle ilgili gaz ve petrol ürünlerini rubleyle satma mecburiyeti getirdi. Daha doğrusu böyle bir karar aldı. Avrupa ülkelerinin büyük bir çoğunluğu buna önce direndiler ama şu anda en az 8 tane Avrupa ülkesi rubleyle ödemeyi kabul etti. Peki bunun ne önemi var? Dünyadaki bütün ekonomik dengeleri ve beraberindeki siyasi dengeleri değiştirecek kadar önemli bir başlangıcın fişek atımı gibi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyadaki en büyük gücü biliyorsun ki dolardan geliyor. Doların dolaşımından kaynaklı muazzam bir gücü var. Doların gücü de 1972'deki Bretton Woods Anlaşması'nda petrolün dolar karşıtı satılmasına bağlanmasından kaynaklanıyor. Eğer siz petrol ve enerji kaynaklarına doların dışında bir parayla alım satımına başladığınız andan itibaren bu Amerikan dolarının hegemonyasının sonu demektir ve bu Amerika için bir savaş sebebidir aynı zamanda. Peki bunun Avrupa'ya yansıması nasıl olacak? Şimdi dediğim gibi Ukrayna-Rusya savaşında bütün işin taşeronluğunu üstlenen Avrupa Birliği ülkeleri, özellikle de Almanya başta olmak üzere sürükleyici devletler yarın bu sefer en yakın enerji kaynağı olarak Rusya'dan enerji almak zorundalar ve Rusya'da rubleyle ödemeyi mecbur kılıyor. Şimdi bu Avrupa için öyle zor bir karar ki bazı devletler her ne kadar bunu kabul etseler de Almanya gibi Avrupa Birliği'nin sürükleyicisi, Ukrayna Savaşı'nın en taraf ülkelerinden bir tanesinin böyle bir adıma geçmesi Almanya'nın Amerika ile doğrudan karşı karşıya gelmesi demektir ki Almanya böyle bir riski alır mı almaz mı? Çok zor. Peki bunun sonucu ne? Şu anda uzun yıllardır bir şekilde idare edildi ama Rusya en büyük enerji kaynağı Avrupa'nın dibindeki. Eğer Rus gazını almazsa çok da enteresan bir şey oldu. 2 yıldır Avrupa'da biliyorsun havalar nispeten yumuşak geçiyor. Alışıldık sertlikte Avrupa'nın kışı geri döndüğünde şu anki geçen yılki ve önceki yıllık önlemlerle idare eden soğukla idare etme işleri yarın ne hale gelir? Kara kış geliyor. Avrupa'yı hem kış anlamında soğuk bir kara kış bekliyor hem de siyasi belirsizlik anlamında kara kış bekliyor. Scholz'un aslında bize anlatılan, kamuoyuna anlatılan bütün Putin'le diyalog kurma çabalarının altına yatan bunlar. Amerika ile karşı karşıya. Trump seçilirse Amerika içine dönecek. Amerika Rusya ile bütün bu savaşta Avrupa'yı baş başa bırakacak. Bunlar da ekonomik belirsizlik, siyasi belirsizlik ve belki de kaos olarak Avrupa'ya dönecek. Bu da dolayısıyla
Avrupa ülkesi demek, Avrupa ülkesi bizi en yakından ilgilendiren, Avrupa'daki yaşayan bizim insanımızın bu konudan etkilenecek olması. Dolayısıyla bu tarz görüşmeler Scholz'un içine düştüğü, Almanya'nın içine düşürüldüğü, Amerika tarafından sürüklendiği bataklığından çıkarma çabalarıdır. Evet, şimdi şöyle de bir durum var kıymetli izleyicilerimiz. Bildiğiniz üzere 3 yılı aşkın bir süredir bu savaş devam ediyor. Bunun en büyük finansörlerinden bir tanesi de Almanya. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri'nden daha çok Almanya, Ukrayna'ya para ve silah verdi. Tabii bu ekonomiyi de ciddi anlamda etkiliyor. Peki 3 yılı aşkın bir süredir süren bu savaşın sonucu ne? Ortada kim kazandı derseniz Amerika Birleşik Devletleri kazandı. Parayı Almanya verdi, Avrupa Birliği ülkelerinin zenginleri verdi ama Amerika Birleşik Devletleri de dünyadaki en büyük düşmanlarından bir tanesi olan Rusya'yı taşeronları yani Avrupa Birliği üzerinden zayıflattı. Şimdi şu anda Alman medyasında Başbakan Olaf Scholz'un Putin'le yapacağı telefon görüşmesi şöyle lanse ediliyor. Deniliyor ki Putin'e Başbakan Scholz gerçekleri hatırlatmak için bu görüşmeyi yapmak istiyorlar diyor. Aslında senin de ifade ettiğin gibi abi yani burada perde arkasında Almanya kafasına Amerika'nın balyozu indi, şimdi ayılmaya çalışıyor. Ülkeyi kurtarmaya çalışıyor. Böylesine büyük bir savaşın ardından Almanya yeniden Rusya ile ilişkileri özellikle de yine Şükrü abinin ifade ettiği gibi doğalgaz noktasında normalleştirmeye çalışıyor. Rusya-Ukrayna savaşı çıktıktan sonra Katar'dan ve birkaç ülkeden Almanya doğalgaz depolarını gemilerle doldurdu. Evet, şimdi ise artık bu sürdürülebilir bir durum değil. Bu durumda Amerika Birleşik Devletleri net bir şekilde Avrupa Birliği'ni başta Almanya olmak üzere kullandı. Çünkü Amerika'nın girdiği her yerde Amerika mutlaka masadan kazanan olarak çıkacaktır. Almanya 1945'ten bugüne kadar maalesef değerli izleyicilerimiz Amerika Birleşik Devletleri'ne göbekten bağlı, İsrail'e bağlı ve İngiltere'ye bağlı. Sözün özü şu: parayı harcattı. Savaşın ekonomisinin getirmiş olduğu yükü Almanya'da yaşayan sen, ben ya da diğerleri çekti. Şimdi ise bakın Scholz'un çırpınışlarını izliyoruz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin parayı getir diyecek. Ondan sonra bakarız diyecek. Ukrayna'ya olan oldu. Ülkenin topraklarının %20'si gitti. Yüz binlerce insanı öldü. Çünkü Ukrayna'yı şu anda yöneten bir tiyatrocu var biliyorsunuz, Zelenski. Bu adam gerçekten tiyatrocu. Amerika'nın gazıyla, amiyane tabirle, Avrupa Birliği'nin gazıyla, İsrail'in gazıyla sen Rusya'ya kafa tutarsan sonuçlarına da katlanacaksın. Bir de şöyle bir durum var Şükrü abi. Alman medyası bu işleri çok güzel kapatıyor. İnandırıyorlar. Hiç kimse şunu sorgulamıyor. Bugüne kadar Almanya ekonomisinden Ukrayna savaşına ne kadar para harcadık biz? Harcadık, ne aldık karşılığında? İkinci bir soru daha. Demin çok güzel söyledin. Rusya'dan almadığı gazı kendisinden çok uzak coğrafyalardan gemilerle getirdi. Bu lojistik maliyetiyle beraber Alman ekonomisine ve Avrupa ekonomisine bu enerjinin daha uzak yerlerden gelmesinin maliyeti nedir? Bir yerde Türkiye'nin üzerinden geçen Rusya'dan boruyla gelen, bir kere kurulmuş, bir kere maliyeti yapılmış. Ondan sonra boruyla gelen bir enerji, doğalgaz var. Bir taraftan bunu gemiyle getiriyorsunuz. Aralarındaki devasa fark, bunun faturasını kim ödüyor? Amerika ödemiyor. Bunun faturasını Almanya'da yaşayan Türk'ü, Alman'ı, 7 çeşit milletin adamı, Fransa'da yaşayanı, İngiltere'de yaşayanı ödüyor. Bir de şöyle bir şey var abi. Bildiğiniz üzere Doğu Akdeniz'de ve Ege Denizi'nde bizim gemilerimiz arama çalışmaları yaptılar. Ciddi anlamda da yeraltı kaynakları, doğalgaz ve petrol bulunduğunu biz biliyoruz. Ancak Avrupa Birliği Yunanistan'ın da bastırmasıyla beraber şunu söyledi: siz buralarda sondaj çalışması yapamazsınız dedi. Değil mi? Türkiye ne yaptı? Bu gerginliğin yavaşlaması için ya da gerginliğin bitmesi için gemilerini çekti. Şu anda Türkiye'nin arama gemileri Libya açıklarında mesela. Somali'ye gönderdi. Evet, Somali'ye de gönderildi. Doğru bir karardır. Ancak siz kendinizi hem bir taraftan Rusya'ya bağladınız.
Oysa ki Doğu Akdeniz'de çıkartılacak olan doğalgaz tüm Avrupa Birliği'ne de yetecek olan bir doğalgazdı. Kim izin vermedi? Amerika Birleşik Devletleri izin vermedi. Hatta şöyle bir olay oldu abi. Bundan önceki Alman hükümetinin Dışişleri Bakanı Kıbrıs Rum kesimine gitmişti. Bir gün sonra da Türkiye'ye gelecekti. Türkiye'nin arama gemileri neden Akdeniz'de arama yapıyor diye bu Türkiye'ye yapacağı geziyi, ziyareti iptal etti. Yani Almanya'nın aklı yok. Kimin aklı var? Amerika'nın aklıyla, İngiltere'nin aklıyla hareket ediyorlar. Ekonomik olarak Almanya'da yaşayanlar bunun faturasını ödüyor. Şimdi kış, Şükrü abi söyledi. Daha çetin olduğu zaman ne yapacaksınız? Ödediğiniz faturalar ikiye katlanacak. Göreceksiniz. Peki sorumlu kim? Sorumlu yok abi. Herkes olan oldu. Herkes yoluna. Kimin parası gitti? Senin paran gitti. Kimden vergi alıyorsa bu Alman devleti onun parası gitti. Yani bu sorumlu ne yazık ki çok doğru söyledin. Schulz bugün var, yarın bir başkası gelir. Ama şu anda yalnız şöyle bir durum var. Artık bu sürdürülebilir bir durum değil. Yani Avrupa Ukrayna-Rusya savaşı sonrası bazı noktalarda kesin kararlar vermek zorunda. Artık hep böyle Avrupa'nın uzağında olan Amerika'nın güdümünde hareket ederek taşeronluk yapmaya devam edecek. Yoksa Avrupa'nın tamamında da konuşulduğu gibi kendi savunması yok yani şu anda. Türkiye aldı başını gidiyor savunma sanayinde. Avrupa kendi artık şeyleri üretemez halde. Kendi savunması. Ukrayna Savaşı'na bir yıldır biraz mühimmat gönderdiler. Bütün ülkelerden topumuz, füzemiz, tüfeğimiz kalmadı diye isyanlar yükseliyor. Bu kadar mıydı yani? Bu muydu Avrupa'nın gücü? Hani bize yıllarca büyük Avrupa denilen şey bu mu? Yani büyük kararlar ve keskin kararlar dönemi geliyor. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Yani bu sadece ekonomik olarak buraya gündelik hayata yansıdığı gibi belki başka bir konumuzdur. Avrupa Birliği'nin dağılma sürecini bile başlatabilir yani. Evet, bu konuyu da bir sonraki videomuzda ele alacağız. Abi teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Evet değerli izleyicilerimiz, sizler peki bu konuyla ilgili olarak neler düşünüyorsunuz? Lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne görüşlerinizi yazın. Sizden bir tek ricamız var. O da hala kanalımıza abone olmadıysanız bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna bastığınızda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yine bu videonun altında bir zil işareti var. Buna da bastığınız zaman yeni bir video yayınladığımızda size bildirim gelecek. Bu da ücretsiz. Efendim gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de bizleri dünyanın pek çok noktasından izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.